Жаңа жыл кешеміз дауам етеді. Бүгін бізде мейманда көпшіліктің сүйікті қосықшысы, Қарақалпақ эстрада жұлдызы Шырзадин Нұрадинов. Шырзаға қош келіпсіз. Һәм бүгінгі байрам кешемізге қандай қосық дайындап келдіңіз? Рахмет, Ислам. Ассаламу алейкумдер. Бүгінгі Өзбекстан халқын, Қарақалпақстан халқын кіріп жатырған 2021 жыл жаңа жылмен шын жүректен құттықтаймын шаңырағымыздың атынан. Һәм де һәр бір шаңырақта нәрестенің күлкісі қосықтың дауысы естіліп тұрады. Мен бүгін жаңа жылда кәйфиятымызды көтеру үшін таза қосық, жаңа қосық, бір данам деген қосықпен келіп тұрмын. Рахмет сізге, тасқын табыстар болсын, байрамды жаңа жылды жақсы күтіп алу бұйырсын дейміз. Рахмет. Thank you.